вас на Троицу. Желаю вам здоровья, счастья, благополучия, любви, побольше денег и мирного неба над головой. Здоровья, счастья, благополучия. Спасибо, спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Счастья, здоровья. Спасибо большое. Ну что, берёзки пришли в гости. Сейчас мы должны украсить берёзку. Ленточку каждый вешает, запоминает, которая ленточка ваша. Когда будете завязывать, желание, загадывайте желание. Желания исполняются. Поэтому запоминайте обязательно свою ленточку, но никто и чужую не берите. Быстрей дёргай, быстрей голубую дёргай, голубую. Ну ладно, ладно, пусть. Я розовую не хочу. Давайте, уже упали, возьмите на осколки земли. Берёзку украшают девочки. Сейчас, подожди, вяжи. Долго вяжи. Сейчас. Вяжу. Давай вот вниз, давай сюда вниз. Так, мне кольцо хочу завязать, надо точно. Так, Алёна, мне, Алёна, кольцо завяжи. Смотрите, куда я завязала, у меня не будет никто. Моё желание. А, сейчас Тинка тэтчӧ запомнит, наверное. Локтӧны кӧр, это, берёзка тӧзны, кыдз окызнӧ шуч пера, песня сьылӧны хороводнӧй. Вот миян шуч, вот кыдз помнита учӧтсянь, шуч вот волузяк сьылісӧ. Это песнясӧ шуч сьылісӧ. Этасянь праздниксӧ и пондӧтлылісӧ. А сы бӧрсянь быдӧнныс ассьыныс ленточкаяссӧ, кин ассьыс вермис, вермӧ поясок, киссис вермис, это, ленточкасӧ босьтны, украшали. Это, и каждӧй вайӧ гостинеч, вон пуктӧ, это, ултӧ, кыдзок ултӧ, кыдз сійӧ шусьӧ, это вот, когда сёяныс, сійӧ, это, кыдзокыс ултын куйлӧ, а сы бӧрын сійӧ тоже сёямӧ. Кыдз бы кыдзокыс сетӧ здоровье, это сёянсянь. Сэтӧн, видно, кыдзкӧ сила кутшӧмкӧ сетӧ, это сёян. Так что некор оз ков полны, кыдзокыс ултын кӧ шуӧны сёй, оз ков некор, это, кӧ нӧ откажитчыны, колӧ босьтны хоть учӧтик, да, торок, да сёйны колӧ. Вот. А сэсся вот час пондам ми ветлӧтны, бара хороводдэзӧн, сьывны да йӧктыны, гадайтчыны пондам, кумитчыны пондам. Продолжаем дальше хороводы водить. Уна ныввез сьыламӧ. Видзӧтам, уна ныллэс, видзӧтам, ӧксисӧ. Талун больше сідз ту нылкаӧйлӧн, женщинаӧйлӧн праздникыс. Это, кыдзокыс дінын сідз ту, больше гуляйтӧны кыдз бы колӧ женскӧй половиналы. Но зоночкаяслы там да тоже колӧ кыдз нытӧг ту понам орсны да мый да. Всё равно нія миянлы колӧны. Давайте понам сьывны. Ну, кин запевает миян талун? Уна ныввез чукӧртчисӧ, уна ныввез чукӧртчисӧ. Зон, зон, мича ныввез, зон, зон, коми ныввез чукӧртчисӧ. Сы пӧ дорӧ котӧртісӧ. Сы пӧ дорӧ котӧртісӧ. Соблюдайтам обычайсӧ, духов луннэс, ещӧ мунӧны после Троицы, да. Конечно, ми с детства быдӧс сійӧ соблюдайтам. Огӧ понӧ тревожитны мусӧ, васӧ. Кто ещё не украсил-то, не завязал? Ме кольцо кери. Колӧ, молодец, ме Алёна тшӧкті, сійӧ. А кытӧн кольцо? А, ну, сэк вот сэтчиніс, этӧн ме ами тіянлы сё. Нылочкаыс миян, ну, на, эмӧсь. Незамужняяыс эшшӧ кӧть на. Час нія ме тэнӧ кыдзокыс дінӧ петӧ. Пондамӧ гадайтны женик вылӧ, кыдз женикнытӧ пондасӧ шуны. Смотрите, смотрим все. Берёте веточку, где вот есть три веточки, видите? Косу заплетать умеете? Да. Вот, смотрите, Иван, Степан, Педор. И вот так вот до конца. Пока всё имена называете, не повторяетесь. Вот, видите, вот у меня вот тут, смотрите сюда. Вот один заканчивается. Вот на этом последнем переплёте. Вот это тут у меня и вот этот и как раз и будет. А это тоже исполняется, по себе знаю. Мый нӧ, нылкаӧй, сэсся вот гадайтӧ. И та мыны сетӧмаӧсь. И та, мед сійӧ гадайтӧ аслас ним вылӧ. Почему? Так тэ дӧран последньӧйсӧ сійӧ нимсӧ висьталны. Ме заплела ещё. Ещё ме жениксӧ петата. А вот сійӧ уже секрет. Ты запомнила? Вот такое имя и будет у мужа. Так, кого Правильно. Там ещё? Ну, вот откуда-то ведь выходят старинные, современные всякие. Федот, Вадим. Главное не повторяться. Андрей, Александр, Станислав, Оля, Никита. У меня почему-то выпал Александр, как имя моего бывшего мужика, мужа. Вот точно так же. Буду ждать. Буду ждать и надеяться на чудо. Сашаӧс пӧ виччысьныд-а? Да, Сашаӧс. Стрӧча луныс на кыдз талун тіян понда, кыдзоксӧ гажӧтіт-а? Ӧддьӧн, мен ӧддьӧн гленитчӧ, потому что погоддянас ӧддьӧн повезло, ӧддьӧн бур, уна народ, быдӧнныс доброжелательно друг к другу относятся, все, можно на русский переходить, на позитиве. И вот это считаю, что в наше время ӧддьӧн бур праздник. И погода, видите, миянӧс благословляет. Троица, она как бы вот хорошо придумали, что именно вот в этот день отмечать. И на таком прекрасном месте. Кукушка, берег реки, солнце, всё расцветает. Вообще, красотень. Меня милый провожал, до самой калиточки три раза поцеловал и почему Бежим! Бежим! А что так близко бегаем? Этих можно ловить. Не успели! Дети, закройте уши! Сера баля пиала! Сера баля пиала! Это, наверное, не надо. До Троицы, наверное, успели несколько раз поссориться, поругаться. Сегодня у нас есть возможность прощения попросить друг от друга. И чтобы наперёд всё хорошо было. Вот, смотрите, вот через это кольцо. Так, кто со мной мириться хочет? Вроде не ругались. Вроде не ругались. Давайте быстренько поругаемся, чтобы Нет, не будем ругаться. Пусть будет так, что мы не ругались и в будущем не будем ругаться. Вот. И потом целуйся троекратно. Вот. Дальше, чтобы дружили и всё хорошо было. Чаще встречались. Это праздник вылын первый раз, но ӧддьӧн атмосфераыс ӧддьӧн гажа, душевнӧй. Вот, и ӧддьӧн даже вот кыдз быдӧнныс роднӧйӧсь татын. Важӧн ни ӧддьӧн хотела ме попасть вот этшӧм праздник вылӧ. Менам уже русскӧйӧсь половина кыввез, ну ладно. Вот, и ме талун ӧддьӧн готовитчима, вот. Миян тан родственникыс татӧн кукушкаыс олӧны, нія готовитісӧ миянлы этӧ костюммесӧ стариннӧй баблӧн. Вот. И ӧддьӧн даже ме счастлива, что ме этчӧ сюри этшӧм праздник вылӧ. А ті асьныд кытӧн олатӧ? Ме ола Москваын. Вот, и мы приехали, чтобы именно увидеть вот этот праздник, отпраздновать Трӧча. Всё, давай, Лариса, теперь с тобой. Давай, давай. Ме тэкӧд давай ог поны ща, это. Лариса, прости менӧ, ме тэкӧд сэсся давай ог поны. Прости менӧ, тоже прости. Огӧ понда сэсся виччыны тэнь. Не-не-не, давайте так делать не будем. Так, пойди, я берёзки стану. Утка шла по берегу, серая по-крутому, вела деток за собою. Деточки, вы малые, средние и большие. Ути, ути да ути, утке некуда пройти. Так, так, вы стоите хоровод, а ты догоняй. Да через ворота уже догоняй. Иди, иди быстрее. Утка шла по берегу, серая по-крутому, вела деток за собою. Деточки, вы малые, средние, не большие. Ути, ути да ути, утке некуда пройти. Пока есть такие прекрасные жители деревни Кукушка, я думаю, этот обряд никогда не пропадёт, и эти праздники. То есть они всегда будут соблюдать их, приглашают нас проводить такие прекрасные фестивали, поэтому по возможности мы будем всегда ездить, посещать. Я сама тоже здесь живу, но вот сегодня первый раз приехала. Когда фестиваль, тогда у нас коллективы приезжают. Так, сейчас все подходят и сначала угощаются, не снимаем ленточки, угощаемся. Все подходят, Берёзка угощает вас. Угощаются. Всё, берём, всё, угощаемся, а потом только снимаем ленточки, пока нельзя. А висьталӧй, пожалуйста, миянлы, мый понда ӧні кыдзыс вылысь лентаясӧ бӧр шедталӧны? Сійӧ лоӧ, кыдз миянлы, ми кӧр ӧшламӧ, загадываем самое сокровенное желание. А ещё чӧлтамӧ сійӧ, чтобы сохранить быдса год, и чтоб желание миян исполнилось. Кытӧн колӧ видзны эта лентасӧ, медбы желаннёыс пырис оланӧ? Но чтоб сійӧ пыр вӧлі син вылын, чтобы сы вылӧ шуч видзӧтін, и желаннё тайӧ шуч юрад вӧлі. Вот. Так что туйӧ, наверно, зеркало дінӧ, ми зеркало дінӧ каждӧй лун локтам, видзӧтам, ленточка вылӧ нёдзжыштімӧ, желаннёнымӧ вспомнили, а кӧр ми видзӧтыштам, и юрын сійӧ миян шуч желаннё, сійӧ шуч исполняйтчӧ. А кӧр желаннё шогмас ни, пырас оланӧ, мый колӧ керны лентаыскӧд? Ну, туйӧ, наверно, на счастье сійӧ сохранитны, босьтны сьӧрӧ, мӧд год кежлӧ бӧра вайны, берёзка вылӧ шӧтны и снова загадать желание. Сідз кыдз сійӧ ӧддьӧн счастливӧй. Кыдз баитчӧ, сійӧ самӧй счастливӧй оберег лоӧ. Вот. Кошмар. На всё телевидение. А мне красную девку. Веночки поставлю, заставлю. Ай, люли, ай, люли, целовать заставлю. Целуй, милый, целуй, милый, целуй, не чурайся. Ай, люли, ай, люли, целуй, не чурайся. Мне мила дружка, ай, люли, ай, люли, а мне мила дружка. На коленочки поставлю, целовать заставлю. Час ми быдӧнным ассьыным обереггез босьтамӧ, сэсся берёзкасӧ кыскамӧ мусис, песняэзӧн быдӧнным кутчисямӧ, обязательно должен каждая веточка кутчисьны, лэччӧтам сійӧ ю дорӧ, чапкамӧ и шуамӧ, чтобы берёзкаыс ылынӧ уис и быдӧс шогӧдтісӧ миянлысь и нӧбӧтіс ылӧ-ылӧ миян дінсянь. Мы кукушкинские девчоночки, на-о, на-о, на-о. По чужой деревне ходим, не боимся никого. А кукушацкий лесок не высок, не низок. Веточки пушистые, девчата голосистые. Кукушку идти дорога мимо леса, кукушацких любить много интереса. Встреча уже не первая, то есть здесь я уже, наверное, раз пятый. Да, наверное, точно раз пятый. Каждый год приезжаем, прямо вот отлично. Очень. Почему не надоедает? С чем уезжаете? Наверное, можно сказать, что самое главное, что здесь люди, которым это все интересно, которые все этим горят, которые делают каждый год что-то новое. Ты каждый год получаешь новые эмоции, ты каждый год находишь на себя что-то новенькое и снова получаешь новые эмоции, просто приезжаешь и отдыхаешь. Погружаетесь. Снова погружаюсь абсолютно. Культуру. То есть я привык, что приезжаешь сюда и нужно погружаться. То есть не ходить таким кислой булкой, что давайте развлекайте. Нет. То есть если меня куда-то завлекают, я с удовольствием бегу. Да, бегаю обычно с фотоаппаратом, фотографирую, но если давай поучаствуй, да, ради бога, я только за. В целовальных играх, так вообще сам бог. Кусочки вот этой старой истории, старой жизни, что русской, что коми-пермяцкой, оно все вот сохраняется, замораживается вот в этом виде, старается, по крайней мере. Но при этом приносится что-то новое, что не дает этому конкретно умереть и позволяет немножко развиваться дальше. И каждый год вот интереснее и интереснее становится. И раз, два, три. Беда. Приходи болезни, приходи здоровье. Конечно. Скажу братчикам, да за гурьбой пошла. Ай, люли, люли, ай, люлю, шичи, скажу сестрицам, да загулялася.